Koj yeej khaws kuv qhov nyiaj na rau ntawd tsis pom no thiab los nrog kuv yog ib lwm thiab. Mus na thaum nws puas yeej khiav dhau na. Nws ntshe nws ib zaug no nws txog thaum neb nyob no ntshe nws mus nws tom tej Noos Kauv os. Thaum neb mus caum mas ntshe nws twb yuav txog tom laj. Yog los. Lawv twb los lub tsheb pem no los lawm twb loj lawm ib ntsis zes no txog zoov me mog. Neb puas paub xub maiv no tsis paub thiab. Thaum ntawd neb paub xub maiv tom laj koj hu kiag lawv tod mas yog tav kev tod ne. Yog los tsis paub xub thiab les. Poj Yib no cas txog yus zej zog yuav muaj tswv yim. Niag koj niag tshiab xwb yog tab yog niag qub los? Nws cas nws ho paub tuaj yos koj thiab ne yom? Ces muaj neeg qhia os. Ntshe tias nrad muaj kuav thiab no ne. Ncaj sim tuaj koj. Nws tuaj txog no nws yeej ntsia tsheb ntawm no thiab li yog? Koj nyob kiag no nws kuj nyiag tau thiab mas xyov thiab tiag yog. Yus twb tsis, ib yam hais yus twb tsis mus tawm nraum zoov yom. Yog, koj zaum kiag no xwb. Yog los yog. Koj thiaj nyiaj me ib yam koj muab ntev zog. Poj Yib sawv no na. Thaum ntawd nws zaum ntawd no. Yog, Paj Yib no nyob kiag ib dag no xwb nws kuj nyiag tau ne yog. Yus twb tsis tawm nraum zoov nws kuj nyiag tau mas kuj laj thiab tiag yog. Paj Yib no mas, thaum nram koj. Pom koj los laus, tsis tau noj thiab yog. Paj Yib no tsis nyiag kiag thiab koj los tsis tau nyiaj thiab li. Paj Yib no, thaum ntawd yog koj ib leeg xwb yog nkawd tsis nyob tsev thiab? Yus ib leeg mas niag yus mus tom no mas niag tsis muaj twg pom thiab, tsis muaj twg ntsia thiab mas. Ib tug ntsia mas ntshe niag nws ho tsis nyiag thiab na yog ne. Nws ho tsis nyiag thiab li koj na. Paj Yib no,